Idite malo. Ovdje smo u beri, sjedite tu. Salam, duru. Ovdje je tamo pristavi. Pitbola nije svogu nešto moderno. Nema ništa staro u bosanskom, sve ponovno. Ja vidio bez zidova, ko da su juče građeni. Evo kakve. Hajde na meni da vidiš u mene pravu bosansku kahvu. Sedefa, Hatiđa, hajde pristavite zlatnu džezdu da ne stara hatloku. Hajde. Pusti me ime. Kako vas? Bogam slabo ovi godni kod tebe. Evo kako je prava bosanska. Evo ja hatloku. Stavite to na sinju u sobu. I sve zaboravim pitati, je li u tebe radio? Ali, sam vidiš jednu zlatnu džezdu. Ženo, zali meni jedan filčan. Uži bona na hatlokuma, vidi u siju svetlomčinice. Boga mi dobra teola. Dede, sine, ste se danas morili na poslu. Ma ja, kako si, dobro. Nas ne dobro kao čovjek. Jesam, modim. Dobro, Pa dobro. ma ja. Eto, voda i ja. Hvala vam na kafe. Hvala ti, Mare. Čekaj, beraj to i mene. Znači stvarno. Voda i ja spav. Čekaj, snaho, eto i mene. Voda i ja, dojdu. Ovo je dobra prilika. Za mene nije baš sve. Ma ja, zlatna džezva je zlatna džezva. Zlatna džezva.